ɣöö bi na nyieeny ni ciaŋ ba na nak kɛn guamɔ. Ci na ca lo̱k ɛn ɛmɔ ca lo̱k. Ci mi gɔaa ɣöö kɔn ɛ lar kɛ kɛ buny. Ba lar kɛ ɛn ciek ɛ cual Alamitu ɛn ɣöö a Bol kɛn piny kiɛw kɛ katɛ kɛ nyalɛ. Kɛ mɛ cual i̱ wä comä. Banɛ wä kɔn diaal, banɛ lat kɔn diaal. Thilɛ Nuäär bi luɔc jɔk. Guɔ guamɛ ca jɛ ɣöö jɛ ŋuan nakä na thi̱n. Mëë ram da̱ŋ na ni jɛn wee yiër bi na buɔ̱ny yiër kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ mëë jɛn bee kui̱ yiër i̱ bɛ na nakä kä bɛ jiɛn i̱ bɛ wä yiër bi na yɛ wä yiër kɛ jɛ kɛɛl kɛ ɣöö te nakä kat ɛ bɔ. Ba yɛ wä göl yiër. Thilɛ mi ram bi na lɛ näk. So mi lo̱k kɛn a bär wi̱c min ŋuɔ̱tdä ko̱r mɔ di̱t. Okay. Kɔn banɛ yik tekɛ a Bol banɛ cieŋ kɔn diaal kɛ bär kɔn kɛɛl kɛ wä puɔ̱ni kɛ Majaŋ Gɛrä kɛ kuɔmɔni kɔn. La ba yik cieŋ gua̱a̱ kɔn diaal ci bi cieŋ do̱r kɛɛl kɛ do̱r ɛ wä la buny. So täämɛ ba yɛ mɔ lar yɛ gal war wuɔ̱n kɛ wä bɛ lat ciek ɛ cual Alamitu ba yik riat ɛn mɛ cual wä comä wän kä nyalɛ ba moc ɛ caari, ba moc caari ba riat ɛ wän kä kat ɛ kui̱ yiër ba pua̱t ɛ kɔn diaal thilɛ gat mi bi pak ɛ ci wä thi̱n ba pua̱t ɛ ŋuamu kɛ wä bi näk nath ɛmɔ bɛ thuɔ̱k. Okay, guamɔ jɛ moc kɔn riɛk kɔn ni ciaŋ, ni ciaŋ. Mi ɛ duɔɔp Adith ɛmɔ ba lɛ guic kɛ duɔɔpdɛ. Mi ɛ duɔɔp airport ba lɛ guic kɛ duɔɔpdɛ. Mi ɛ duɔɔp panyɛ do ba lɛ guic kɛ duɔɔpdɛ. Ko mi wä kɛ na ŋuɛ wɛ ŋuɔ̱t na kɛ na ba kɛ nak bɔ. Ɛn bar lɔcdɛ thilɛ luɔt. Lɔc mi yap yap mi thil luɔt. La duɔɔp lät ɛn tɛɛ mi jiääk. Yɔ bɛ kulɛ wä car kɛ juak kä tuŋ jɛ mi jiääk cɛ lat. Cɛ ruac yɛn pay wä jiök ɛ gui̱i̱lɛ jɛ lat. Ɛ Nuääri yɛn a yɛn a wä kɛ duaar. Nuääri cikɛ duaar. Kɛ Nuäär mɛ yɛ yi ka̱m nyaadu nyaadɛ. La bi da̱man lɔ ben. Bi gat gua̱n lɔ ben. Bi malɛnɛ lɔ ben. Bi gua̱ndɛnɛ lɔ ben. Bikɛ ben kɛ diaal bikɛ gua̱a̱mɔ yi wä mac. So Nuäär ci duaar. Ɣöö Nuäär bä mi cɛ nyaadu kuɛn bä ɣööŋ bä. Bä ben kɔɔr nyaadu. Kä mi ci nyaadu kuɛn bä ben kɔɔrɛ. Unless ci ɣööŋ ni ji̱n bi kulɛ wä cieŋ diɛn. Ala ɣöö ci ɣööth ba i̱ cu wä man muɔ̱t ɛ kɛn ala Nuäär. So mi wä kɛn kuɛn ni nyaadu bikɛ ben. Kä wi̱i̱ kuɛn ni nyaadiɛn bikɛ ben mi kɛn ɣööth. So yɛn Nuäär ci duaar. Ɛ ram mi kɛp na kɛɛl kɛ ram mi mac na. A jɛn guäth in banɛ guic. Ɣöö nɛnɛ guäth jäli kä Ethiopia. Guäth jäli tin kɔ̱ŋ banɛ kɔn bi̱i̱ ni Ethiopia ni kɛ Nuääri ti tin. Ɣöö nɛ ɣöö bi nɛy ka näk ɛ kamkun kä Ethiopia. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ci näkdiɛn kä a Bol canɛ luth. Dee bi kɔn la̱t ni jɛ ɣöö banɛ kɛ näk rɛy Ethiopia kɛ piny rɛy buny. Kɛ buny maar kɔn kɛ banɛ kɛ näk mi wä kɛn wi̱i̱ a jäl banɛ rua muɔ̱ɔ̱c ni nɛy ti näk kɔn. So inɔnɔ banɛ ɣöö banɛ yiëth kɛ canɛ ɣöö nɛn ci ko̱r cɛ jiɛk ɛ wi̱c jiök giël lat ɛn ɛmɔ. Kɛn bi kɛn buny ɛmɔ yio̱w bi buny kɔn ɛ näk. Ca bi kulɛ ŋa̱c kɛ kɛn näk kɔn. Ciaŋ nɛn nɔmɔ. A ŋa̱c jɛ gua̱a̱r nɔmɔ gua̱a̱r ɛ piny. Okay. Yɛn Nuäär dhun. Nhɔk lɔcda jɛ ɣöö la yɛn mal ɛ bä. Ciöt i̱ ca yɛ cɔl kɛ jɛ, cia lat, cia cop kä Gambɛl. Gaat mɛn dee kul la̱r yɛ gaat, yɛn Nuääri tin te kä Gambɛl. Raan wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ ka. Bia kueny kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Kä bia banɛ bäŋ, bia bɛl ti gɔw, bia kä go̱r ti ŋɔam yɛn kɛ. Kä luaak wä ta̱a̱ŋ Gambɛl ɛ ci thip. Luaak wä banɛ kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ banɛ bɛn ɛ thanɛ bɛl ti gɔw. Bia bɛl ti gɔw, bia kä go̱r ti ŋuan. Bi raan bɛl kɛ yua tɔ̱ wä yiɛɛr ɛn gua̱a̱m. Ɣöö yɔm ɛ tëë mi ji̱ tuɔɔk ɔ bi na luäk. Okay. Kɔn canɛ kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɔn diaal. Bi tɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ tɔ̱w lel kɛ ɣöö cäŋɛ bi nhial dɛm ɔ. Bikɛ bi use kɛ ɣöö nɛnɛ bi thal kɛ kɛ. Bɛl ku tɔ̱tɔ̱ bikɛ yo̱o̱ ka̱n bikɛ yo̱o̱ lɔp agɔaa. So bikɛ yo̱o̱ wɔw. So ruac ɛmɔ larɛ yɛ kɛ ɣöö wec cɛ nɛn ni kä mëë ci tɔ̱ɔ̱ŋ bɛr thäp cikɛ dak. Kä ci bɛl cikɛ dak thilɛ bɛl mi tuak. So go̱r kɔn wä banɛ tɔ̱ɔ̱ŋ go̱r kɛ bɛl. Ma bikɛ lath ɛn gua̱a̱r dun ɛmɔ. Ca bi go̱o̱rɛ nɛy diaal a yieen Nuäärä mɛ la yian kɛ na. Go̱o̱rɛ ɣöö bi yɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɣöö ca Nuäär ɣöö yɛn baaŋ Thampal. Kɛn dämɛ bä ɣöö nɛnɛ bi yɛn wa gɔny kä ro̱o̱dun yɛn Nuääri. Go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn a päl ɣöö gɔnynidun kä ro̱o̱dun. Ɛ dɔɔr ɛn ɔmɔ kä ci bär ci kɛr ɔ gɔny. Bi yɛ a yɛn la yɛn gua̱a̱ mɛc ni a gaŋ. Bi kuäär bär ben. Bɛ mɛc bɛ naŋ kɛnɛ dɛy, bɛ mɛc bɛ naŋ kɛnɛ dɛy kä ti gaŋ. Ɛ ŋäc jɛ gaŋ i̱ ŋu ci raan ci kuäär thiec i̱ naŋ kɛn i̱ kɛ ŋuak. Kä run wa naŋ ni kɛ ji̱. Ɛ gaŋ mi te den ɔ gaŋ mi duaar. Ci ɛ gaŋ mi duaar ɛn ɔ wa dee cɔl ɛ gaŋ mi te. Cäŋ jɛ ɣöö ni ŋa̱ dee te ca naŋ kuäär ŋa̱ gua̱ naŋ kɛ thi̱n ɔ go̱o̱r nɛy luɔt ɛ gua̱ naŋ kɛ thi̱n. Ɛ cäŋ bɛ wee yieen ɛ ji̱ bi ji̱ ɣöö ban yiëth kɔn ji̱. Cɛn ca ci cuɔ̱ŋ ɛnɔ ci dee naŋ. So yɛn ca rɔ kul loc ala ti päl yɛn rɔ kɔɔr kɛ loc. I̱ mi yi kuäär mɛn i̱ go̱o̱rɛ mac ti di̱t go̱o̱rɛ dɛy i̱ bi ka̱m ni kɛ kɛ, okay, okay. Ŋäc yi kɛ gua̱a̱ naŋ kɛ thi̱n nɔn. Ɛŋu ci yɛn tha̱a̱ duɔ̱ɔ̱r ka thiec ɔ? Täämɛ yɛn ko̱r yɛ pan. Mi wä bɛr bɛr ɛ täämɛ bikɛ wi̱cdun ja nyɔk ɛ dhɔŋ. Ba wi̱cdun ja nyɔk ɛ dhɔŋ kɛ ɣöö bia dhɔŋ ɛ nyɔk ba yɛ nyɔk ɛ näk. Ba yɛ nyɔk ɛ näk, ba yɛ nyɔk ɛ näk mɛn mɛ dɔ̱ŋ ɛ ci a nyɔk ɛ kɛc ɔ. Kɛ ɣöö buny ɛ täämɛ gaar ci kɛn a luäk gaar ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bi na tëk kä Gambɛl. Go̱o̱r kɛn ɣöö li̱w naan ɛ cia. Täämɛ buny ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö bi kɔn niɛŋ kɔn la̱t kä Gambɛl. Kɛn ɛ kɛn lät kɛn ɛ kɛn lät tɔ̱n kä Gambɛl. Ku kɛn wec lɛ ciɛŋ ɛ jiɛk. Gɛ wec ɛ täämɛ kuändɛ wëë nhial, biɛyni kɛ wäkɛ nhial. Ŋutdɛ wëë nhial, ti diaal wäkɛ nhial. Kɛ kui̱ buny kɛ ɣöö moc ram ɛ rɔ la̱tdɛ kärɔadɛ kɛ kökdɛ kärɔa. Kä ciakɛ rialikä kɛ kök kɛ kɔk ŋɔaani. Dee bi̱i̱ wäni kä 2000 ɛ bi̱i̱ mi te din nɔ. Dee kuan wäni kä 5500. Ɛŋu nɔmɔ? A wec dɔaarɛ kɔ a wec mi tek di̱k. So yɛn nyin Gambɛl rial kɛ yɛn kä cikɛ rial buny kä. Buny ɛŋu dual kɛ yɛ kɛ wä tith ɛ kua ŋu? Kua ŋu cɔl rɔ ci ji̱ naan Ethiopia? Mi ci nhɔk ni buɔ̱ny kärɔadɛ. Business ba yi̱k ka̱m gat Gambɛl bɛ buɔ̱ny yi̱k diɔ̱k mi lo̱k kiɛ i̱ wä cual kä 2000. Lo̱c ni wɛɛdun ni kä Kɛpa kiɛ Jima kiɛ Dima kiɛ whatever where you come from. La ɣöö bia jiök ɣöö nɛnɛ kuän. A jɛn nyɛ muɔ̱ɔ̱c la yɛn a kuany wi̱i̱ kuäär kä mëë lɛt yɛn tha̱a̱ŋ kuɛy kɛɛl nyɛ muɔ̱ɔ̱c jɔak mɔ. Mi jɛn kuäär kuan a loc kuän ni kä 2000. Bɛ ti diaal tɔ̱ bɛ kɛ la̱p piny kɛn diaal. Ɣöö nɔmɔ rul Gambɛl ci rul nɛn ti kɔŋ. La kuän lathɛ jɛ piny ɛ jɛn ku tëk la gua̱a̱ ɔ mi riɛŋ ŋaa. La tëk ɛ gua̱a̱ thilɛ cuäär bi cu jal kɛ ro̱ŋ niɛŋkiɛn. Kɔn canɛ kök canɛ la̱p piny kɔn ji̱ Gambɛl. Kä näk nath ɛmɛ i̱ ba lim ni ɣöö näk bɛ raan. Cɛ tiap ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy tin ci rɔ rialikä kɛ ɣöö bia jal kɛ wäär. Ɛ duŋdun la jal thilɛ mi liɛp yɛn. Jalɛ kɛ ɣöö bar ca li̱ŋɛ. La li̱ŋɛ ɣöö ci näk bɛ kulɛ liɛŋ. Ciɛ cäŋ i̱ jiök jɛ Alamitu inɛn wec i̱ a tɛɛ mal. Ɛ gal wa̱a̱ ruɔ̱n. Jiök wän ɛ na̱a̱ ɛ kɛ na̱a̱ ca kɛ bi yɛn thilɛ mi ci kɛn ɛ lɛl. Ɛn ta̱a̱ mɛ ci ko̱r benɛ lɛl ɛ gal wa̱a̱ ruɔ̱n lɛ jiök ɛ wec a tɛɛ mal ga ciɛ mal ɛ wec tɛɛ mal. Kä jiök jɛ cäŋ i̱ wec i̱ a tɛɛ mal bi puɔr kɛn ɛ ni jiɛ. Ta̱a̱ mɛ yɛn. Yɛn ji̱ rɔ yɛn nɛy tin thiek ɛ bär. Ce̱tkɛ ciɛ rɛŋ kɛ ciɛ cin ja̱a̱n. Amäni ji̱ kä ŋa̱t ji̱ thar pa̱a̱m. Ɛn täämɛ jɛn ca lar ɣöö a buɔl. Banɛ rɔ kuec nɛy diaal a wänɛ kä nyɛlɛ. A benɛ kä Pul Tuiyan a wänɛ kä Wucum. Banɛ yiɛth kɔn diaal ba buɔ̱nyɛ lo̱k a yiath jɛ mɔ jɛ buɔ̱nyɛ näk na. Ka̱pɛ jɛ kä nakä jɛ cuarɛ päl. Buɔ̱nyɛ bi wen nɛ i̱ ca a buɔl ca yiɛth ɔ. A kɔn diaal kä näk ɛn kɔn jɛ buɔ̱nyɛ tekɛ diɛl kɛ bär ɣöö ba nuäär näk näk ɛn puɔ̱nydɛ cuarɛ päl. Kɛ buɔ̱nyɛ mɔ ci buɔ̱nyɛ gɔaa. Ami a jɛn dec ba yo̱o̱ ji̱n guli tet tet kɛ ɣöö nak a nuäärä rɛy tuɔrbiɛl te thi̱n. Am business ɛmɔ bi nɛ yiëk kat mi nhɔk yɛ banɛ yiëk yiëth kɛ yɛ. Kɛ ɣöö buɔ̱ny jak kɔn dhal kɛ ko̱r ni wän. Cɛ na dia guic ɛ nak ɛ tuɔrbiɛl kɛ nak ɛ nyiŋ kumɛ thilɛ mi lat ɛ kɛ do̱r kɛɛl mi yual ɛ Anyuak. Kä thilɛ mi lat ɛ jɛ. Which mean tëëkɛ business kɛ Anyuak ni tɔtɔ. So ba la̱rɛ kɔn diaal Wucom, Abuɔl, Piny Kiɛw katdɛ kɛn diaal tɔtɔ wä kä yi teŋ banɛ kɛk ɛn ɛmɔ car ɛmɔ ba kal ba tak kɛ nɛy diaal kɛɛl bɛ wä thaar kua̱m banɛ yiɛth kɔn diaal. Thilɛ ram bi raan lɛ nak bi kɔn cuanɛ ni jɛ ram bi raan ben go̱o̱r. Mi ɛ Nuäär go̱o̱r Nuäär ɛ ba jiök mi go̱o̱r ni Nuäär ba i̱ käp. Kä mi go̱o̱r Anyuak ba i̱ käp. Kɔn diaal banɛ yo̱o̱ ciɛŋ gua̱a̱m wä kɛɛl. Buɔ̱ny ni nyiɛth ɔ ba jiök woc rɔɔd. Kɔn kɛ rɛw ɛ tiɛtni. Rɛw ɛ tiɛt kɛn go̱o̱rä kiɛ diɔ̱k kɛn go̱o̱rä wi̱c ɔ. Ɛ wuun nɛnɛ, banɛ kokdan rɛy wec, banɛ lath piny. Banɛ lath piny, banɛ lät kɛ wi̱c Gambɛlɛ. Ci wi̱c Buny lät kɔn ɔ. Mi ci kok rɔɔdɛ ɣöp kɛ Jimɛ, mi ci kok rɔɔdɛ ɣöp Matu, ci kok rɔɔdɛ ɣöp kɛ Addis Ababa. I̱ banɛ kokdan bɛ rɛp bä, ka jɛm. Lathɛ kokdun piny kɛ ɣöö bi wɛɛdun kulɛ gɔaa. Bi lɔcna tɛɛth kɛn diaal. Mi ɛ buɔ̱ny mi di̱i̱t lɔcdɛ kɛ yio̱w a loc dhɔriɛn. A yɔr dhɔriɛn. Ci kɔn ɛ go̱r. Mi ɛ buɔ̱ny mi di̱i̱t lɔcdɛ lɛt ɛ kokdɛ kärɔ. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö wä com puɔ̱nydɛ, wä kä Abuɔl, wä kä Piny Kiɛw, wä kä Kadɛ, wä kä Nyɛlɛ, wä kä Thar Pa̱a̱m Tuuc Yan, wä kä Yi̱tɛn. Banɛ yiëk yiɛth ɛn gua̱a̱mɔ. Mi wëë te buɔ̱ny mi lar ɛ wuɔc ɛ rɔ mi ɛ kuäär dee kɛ. Mi wuɔc rɔ ba jiök lɛr yɛ kɔn mun ɛmɛ mun ŋa. Kɛ munda kɔn nɛy ti na wuɔc kɛ ni nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö i̱ ci bɛr wee wuɔc kɛ nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö bia nɛy kɔn moc kɛ bɛl ɛ gul a pɛl ɛmɛ wuɔc yɛn ɛ ji̱n buɔ̱ny ɛmɛ ti problem dhɔran ɛmɛ. Ci tetdu la̱th thi̱n an ji̱n bi yiëëth kɛ na. Ca yɛ bi ku päl. Kɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ ɛ dhɔra bɛr bikɛ kuuth. Kɛn rɛw ɛ tɔ̱ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ mi nakɛ nakä piny. Nakɛ nakä piny. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi nakɛ nakä piny. Nɛni yɛn Nuääri nakɛ nakä piny. Cuarɛ kɛ päl. Mi ɛ buɔ̱ny näk na, bia buɔ̱ny näk. Ɛn te PhD ni kun la luk ni ɣöö yɛ PhD thuɔɔk kä Ethiopia. Ba näk ɛ buny. Kɛn ɛn do̱r ɛ näk na. Ɛŋu ci yɛn a thiec näk ɛ Oromo PhD dun kiɛ näk a Amara kiɛ näk a Tigray kiɛ näk a Awasani kiɛ näk a Gemerani ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram ɛ ci raan näk ɔ ba kɔɔr a thiec ba thok duëëliɛn ba ŋa̱c. Mi tekɛ kɛ degree kɛn thok duëël ɛmɔ mɛ näk raan ɔ. Naŋ nɛ kɛ ba kɛ jiök cia PhD da cia näk nä PhD dun bi nɛ näk. Kɔn nɛ na la cut cuɔ̱ŋ. Kɔn la duɔ̱ɔ̱r ɛ car ɛ ɣöö PhD ni kɔn nak kɛ däär cɛ mi nak kɛ ga̱a̱c cɛ ŋiɛ pay thuɔ̱ŋ ni jɛn. Cua gat ɛ dɔ̱ŋ nyɔk ɛ näk ɛ pay thuɔ̱ŋ ni jɛn. Cua gat ɛ dɔ̱ŋ nyɔk ɛ näk ɛ pay thuɔ̱ŋ ni kɛn kɛ PhD ni. Ɛ ci yɛn ɛ cɛɛr thi̱n yɛn ji̱ Gambɛl kɛ wi̱cdun ɛ dɔ̱r ɛ te thi̱n ɔ ci yɛn ɛ ŋäc ɛmɛ nak ɛ yɛ. Mi ci yɛn duɔ̱ɔ̱r i̱ car ɔn nɛy thi̱n go̱o̱r kɛn ɣöö nɛ kɛn PhD ni kɔ PhD ni kɔ ti̱ti̱ bikɛ duɔ̱ɔ̱r wä la̱t run kɛ gua̱a̱m mi a ben. Ɛ jɛn gul kɛn nɛy näk ɛ yɛ mi kɛ Wurumɛ ni näk kɔn ɔ PhD ni kɔn näk kɛ kɛn Wurumɛ PhD ni. Bakɛ jiök cia PhD dan näk kɛ Gambɛl kɛ ro̱o̱lun ŋäni kɔn bi nɛy PhD dun näk wä. Bi kɛn ɛ understand ɛ ɣöö ɛ Gambɛl ɛ ni te thi̱n i̱ wuni cuarɛ ka nak ɛ bikɛ PhD ni kɔn thuk. Lat jɔɔrɔ ni ji̱ cual bi mɛn lat lat. Tɔ cak a pal.